poi, hau te kōrero, poi manu kōrero, kōrerotia atu te tikanga. I te tau 1977, ka tū a Vicki Wehi ki ngā whakataetae ā-motu mō te manu kōrero ki Kaitaia. Koinei te tau tuatahi i whakaurua te wāhanga Māori o te Pei Te Hurinui Jones. Koia te tangata tuatahi ki te toa i tēnei wāhanga, ka mutu he wahine. I aua wā tē kitea tērā momo āhuatanga o te wahine e tū ana, e whaikōrero ana. Tui atu ki tērā ko Te Uhungaomoana Jackson. I kitea tuatahitia ai e ahau te tū a te wahine i te wā tonu o te pōwhiri ki te kōrero. A tōna wā pea ko au tērā ka tū ki te whaikōrero ki te ātea o tōku marae. Koinei te taumata. E whai hua ai au, me takahi tikanga. Tēnā, takiri, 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 hau. Hau e poi, hau te kōrero, poi manu kōrero, kōrerotia atu te tikanga.